Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, saya akan mempraktekkan bagaimana melatih pasien latihan nafas dalam dan batuk efektif. Sebelum melakukan praktek, saya akan mencuci tangan dulu. Baik itu mencuci tangan ada dua teknik, bisa menggunakan hand scrub atau bisa menggunakan hand wash gitu ya. Cuci tangan dengan prinsip 6 benar. Kemudian setelah saya mencuci tangan, saya menyiapkan alat-alat yang dibutuhkan dalam melatih nafas dalam dan batuk efektif, yaitu ada perlak, kemudian air minum hangat, kemudian ada pot untuk seputum, ada sarung tangan, ada bengkok dan tisu kering. Baiklah teman-teman, kita menuju ke tempat pasien. Assalamualaikum Bu. Namanya siapa Bu? Bu siapa? Bu Resti. Bu Resti. Alamatnya mana Bu? Pucung Pendawajo, Sunan Bantul. Oh ya, oke. Nomor CM-nya Bu? 123456. Oh ya, betul. Oke. Baik Bu Resti, perkenalkan saya perawat Desi. Saya yang akan melatih Ibu nanti latihan nafas dalam dan juga batuk efektif supaya lendir-lendir yang ada dalam dada Ibu itu bisa keluar sehingga nafasnya itu akan menjadi lega gitu ya Bu ya. Bagaimana Bu? Apakah Ibu sudah siap? Siap. Baik. Oke Bu, saya tutup kodenya dulu ya Bu ya. Maaf ya Bu ya. Baik Ibu, posisinya yang lebih enak mau dudukan atau mau bobokan Bu? Duduk aja. Oke. Saya siapkan dulu ya Bu ya. Menyiapkan perlak di atas pangkuan pasien Bu ya. Kemudian menyiapkan pot seputum. Oke. Kemudian menyiapkan bengkok dan juga tisu. Sebelum dilakukan latihan teknik nafas dalam, pasien sudah dipersiapkan untuk minum air putih hangat. Baik, saya memakai sarung tangan terlebih dahulu. Baik Ibu, Ibu tangan kanan di tangan kanan di atas dada, tangan kiri di atas perut. Ambil nafas lewat hidung, 1, 2, 3, tahan, 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut, 1, 2, 3, oke. Lagi Bu, ambil nafas, 1, 2, 3, tahan, 1, 2, 3, hembuskan, 1, 2, 3, oke. Satu kali lagi ya Bu ya. Yo, ambil nafas, 1, 2, 3, tahan, 1, 2, 3, ayo baktokan. Oh, banyak sekali ya Bu ya, oke. Saya tutup ya Bu ya, untuk dicek di laboratorium. Pakai ini senyum sewu. Oke, buang sini. Oke. Baik Ibu, saya lepas sarung tangan dulu nih. Oke, saya bereskan dulu. Sewu ya Bu ya. Baik Ibu, setelah saya lakukan latihan teknik nafas dalam sama batuk efektif tadi, bagaimana Bu? Lendir-lendirnya sudah keluar ini Bu? Alhamdulillah Sudah. Gimana pernafasannya Bu? lancar. Oke. Daripada yang kemarin itu rasanya lebih gimana Bu sekarang? Lebih enak, enteng gitu. Oke. Baik Ibu, Ibu nanti kalau masih batuknya masih ada lendir-lendirnya lagi, besok insya Allah saya akan kesini lagi nih Bu ya, dalam jam yang sama. Baik Bu, saya mohon pamit. Kalau ada hal yang kurang berkenan, saya mohon maaf Bu. Mohon pamit dulu ya Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cuci tangan, dokumentasikan.